aolep ñan aolep ro ilo online, ijo kwōj pād ie ikōṇaan bwe jouj im jutak ilo arro itok im kautiej iien in kōpeḷḷọk kōn jar. Ekwe jouj aolep jutak ro ilo lowaan ṃwiin, ikōṇaan bwe jouj im aolep jutak ilo arro kautiej iien in an Anij. Amen. Ro ilo online, ikōṇaan bwe kwōn leḷọk būruōṃ ilo arro itok im nōbar Anij. Jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Lewōj service in ilo raelepen rainin Anij, kōmij jar bwe Anij kwōnaaj kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij jar kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ eo enaaj itok im kaanemkwōj kōm Anij Irooj. Lewōj music rein, lewōj rein raar kobatok, rein ilo online, ijo rej pād ie Anij, renaaj eñjake kajoor in Anij Irooj. Eo kōmij kajjitōk kake bwe kwōnaaj eṃṃakūt Anij jān bōro ñan bōro Anij Irooj. Irooj, kōṃṃan bwe kōmin anemkwōj ilo raelepen rainin Anij. Kōṃṃan bwe kōmin freedom Anij Irooj. Irooj, kōmij jar im kautiej eok im kōmij nōbar eok Anij. Kōṃṃan bwe kōmin meḷọkḷọk ta ko kōm ar itok kaki Anij. Ta ko kōmij ḷōmṇaki Anij. Kōṃṃan bwe Anij kōmin rōḷọk ilo rainin ilo am itok im kabuñ ilo ṃool, ilo jetōb Anij Irooj. Lewōj eo ej pojak in deliver e naan eo Anij Irooj, bwe kwōnaaj letok ñan e kajoor Anij Irooj. Irooj, ij jar kōn service in Anij Irooj bwe en pād iuṃwin operate an Jetōb Kwōjarjar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Hallelujah. Hallelujah. Come on, reiwōj ñan neighbor ṇe aṃ im ba Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake. Come on. An wōt. Ijeñjake an wōt. Wōt ṃokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn wōt. Ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, we sing it out. O, ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. O, wōt ṃokta ilo āne. Ij jab kōnnaan kōn wōt. Ak kōn lutōk tok an Jetōb Kwōjarjar. Come on, ijeñjake. Ijeñjake an wōt. Ijeñjake an wōt. Come on, we sing it out. Oh, praise God. Praise God. Praise God. wōj ilo kwe. Im kwō jino lutōkḷọk, enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Bar juon ippān doon. Eḷaññe aṃ lukkuun maro im kwō aikuj dān, aet kwōn kūr ñan e im ba, Irooj, kwōn letok dān. Im enaaj jab wōj ilo kwe. Im kwō jino lutōkḷọk, enaaj kōṃṃan bwe kwōn jino aṃ overflow. Jesus. Come on. Oh, come overflow us, oh God. You are the living water. You are the living water. Oh. Jesus. Jen lōñ ṃaan. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ro rej tune in, lelōñḷọk peiṃ ilo kapijuknen eo aṃ. Eora. Hallelujah. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kile Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Karuwainene eok ijo kwōj pād ie. Ilo ad wōnṃaanḷọk wōt ijo kwōj pād ie. Invite e ijo kwōj pād ie. Kōtḷọk bwe en lotok eok. Oh, Jesus, koṃṃool. Come on, karuwainene eok ijo kwōj pād ie. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm, bwe in kaju būruōm. O kōnna wāween. Kōnna wāween. Kakajoor eō. Kakajoor eō ibukūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. Kōnna wāween. Kakajoor eō ibukūr eō. Itok Jetōb Kwōjarjar. Bar juon ippān doon, itok Jetōb Kwōjarjar. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kōkāāl eō. Letok aṃ kajoor. Bwe in kaju būruōm. Kōnna wāween. Itok Jetōb Kwōjarjar. Kakāāl eō. Irooj koṃṃool. Eñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in rainin, kwōj aikuj kemour. Bōlen kwōj pād ilo online, kwōj aikuj kemour an Anij. Ña ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie im kwaḷọk juon sign in surrender. Kwaḷọk ke kwōj aikuji Anij ilo jibboñōn in. Ro raar kobatok lowaan ṃwiin, kwōj aikuj kemour, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak. Ak ñe kwōj pād ilo online, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie im kōtḷọk bwe Jetōb Kwōjarjar en kemour eok. Jisōs koṃṃool. Rikaki im kōrā in rikaki ro, wōnṃaanḷọk wōt im jar ippān rein ijin ṃaan. Ak ñe kwōj pād ilo online, come on, lelōñḷọk peiṃ im receive kemour an Anij ioom. Jisōs koṃṃool. Koñūr armej rein. Koñūr armej rein. Bōktok kemour, bōktok kemour, bōktok kemour. Bōktok kemour Irooj. Hallelujah. Ej jouj im koba ippān doon im jar kōn kemour ioon aolep rein rej nañinmej. Jar kōn kemour an Anij bwe en itok ioon rein rej nañinmej. Rikaki Bokner itok im tōl kōj jar. Come on. Ro ilo online, lelōñḷọk peiṃ. Jen jar. Irooj, kōmij kautiej im kōmij nōbar im kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ ilo raelepen rainin. Irooj, ña ij jar kōn nañinmej rein rej pād ilo hospital Anij Jemem ilañ, rein rej pād ilo kapijuknen, rein rej pād ijoko otemjeḷọk Anij Jemem ilañ kōn elōñ kain nañinmej. Ña ij jar bwe kwōn kemour er im uñūr er ijo rej pād ie Anij Jemem ilañ. Irooj, kwōj Anij, kwōj Anij in men otemjej. Irooj, ña ij jar im lewōj armej rein Anij Jemem ilañ im rej pād ilo būroṃōj ilo bar raelepen rainin bwe kwōn kāāl eṃṃan būrueir Anij Jemem ilañ. Ilo etan Nejūṃ Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Hallelujah. Hallelujah. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ej itok bwe jouj jen jar kōn doon. Im ṃokta jān ad jar kōn doon, jekōṇaan kōtḷọk rikaki ro jined im jemed. Amen. Ewōr jet ej iọkwe rikaki ro aer. Jen jar. Ilo aṃ pād ilo kapijuknen, ña ikōṇaan bwe kwōn kotak rikaki ro ad, Pastor Tajen im Pastor Pete im family in an. Jar bwe Anij en bōktok kajoor ilo ānbwinnier. Aolepen ṃakūtkūt kein rej pojak in bōk jikier, jen kotak erro ilo jibboñōn in. Rikaki Junior, itok im lead kōj. Jar kōn rikaki rein ad. Hallelujah, jen jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok, nōbar eok, kōmij kotak Pastor Tan, Pastor Pete Anij im aolepen family in ilo raelepen rainin. Kōmij kotak erro Irooj koṃṃool kōn rikaki rein aṃ, kōmij kotak erro im jerbal kein erro ej kōṃṃani ilo aerro itoitak im kwaḷọk kōn gospel eo Anij. Irooj kōmij jar kōn kajoor, kōmij jar kōn peran kab lale. Irooj continue letok ñan e idea kab plan ko reṃṃan, kōpeḷaak ko reṃṃan ñan karōkrōkḷọk kingdom eo aṃ Anij. Ilo aerro itoitak im encourage armej rein aṃ. Ijo erro ej pād ie Anij Irooj, armej renaaj ketak ilo aerro naaj kwaḷọk, armej renaaj mour ilo aerro naaj kaketak. Irooj kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj Anij Irooj. Lewōj family in an im ajri rein nejierro im jibwierro ilo aer pād ettoḷọk Anij Irooj, bwe kwōn oror er im kōjparok er Anij Irooj. Lewōj aolepen trip kein aerro ilo allōñ in, bwe Anij kwōnaaj pād iṃaan Anij Irooj. Irooj kōmij jar im kotak erro ilo jibboñōn raelepen rainin, bwe Anij kwōn kwaḷọk aṃ aiboojoj. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Ilo etaṃ Jisōs koṃṃool wōt. Amen. Ej jibwe pein armej ṇe iturūṃ, jouj ej jar kōn doon. Irooj kōmij kaṃṃoolol eok, kōmij nōbar eok. Lewōj armej in ilo to anmiiñ im to anmooṇ. Continue kake ñan rein rej aikuj. Continue kemour ioon rein rej nañinmej. Kaenōṃṃan baaṃle kein rej pād ilo būroṃōj Irooj. Meet e aikuj kein am. Lewōj armej in ilo to anmiiñ im to anmooṇ. Kōmij koba ippān doon āinwōt juon eklejia im jar kōn aolep aikuj kein am. Kwōj Anij in kake, kwōj Anij in letok. Kwōj Anij eo eobrak kōn tūriaṃo. Im jibboñōn rainin kōmij jar bwe Anij kwōn kake ñan kōm. Letok ñan kōm ilo rainin. Ilo etaṃ Jisōs kōmij jar im kōmij kautiej eok im kōmij nōbar eok im aolep ren ba ippān doon. Amen. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ro ilo kapijuknen, itoitak jān kapijuknen eo aṃ, lowaan kapijuknen eo aṃ, im kōjeraaṃṃan ro rej pād iturūṃ. Amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Kwō maroñ jijet ippān doon. Amen. Ewōr jet ej ṃōṇōṇō. Kaṃṃoolol Anij. Eo, jej itok bwe jen karuwainene kōj kajjojo, ro ilo online im ro raar kobatok ilo jibboñōn in ñe ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein, ekwe likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon, ej kab kein kajuon. Ak ñe ewōr lowaan ṃwiin, ej kab kein kajuon in aṃ kobatok im pād ilo service kein, lelōñḷọk wōt bar peiṃ ijo kwōj pād ie im jenaaj karuwainene eok kōn karuwainene eo eṃṃantata. Ewōr ke juon ilo online, elōñ ke ilowaan jikin jar in? Kaṃṃoolol Anij, tōmak aolep ej pād ilo iien kabuñ kein. Kwōpojak kein karuwainene aolep ilo jibboñōn in? Juon, ruo, jilu. Anij en kōjeraaṃṃan kōjwōj. Ilo etan rikaki rein ad, Global Senior Pastor in ad, Doctor James Marocco, kobaḷọk Pastor Colin, im rikaki ro jined im jemed im rej lale kōjwōj ri-Ṃajeḷ, ej Pastor Dustin im Pastor Pete. Ikōṇaan bōk iien in im kile aolep baaṃle ko raar tune in jān kajjojo location, kajjojo city, kajjojo state, ilo aolepen area kein. Okay. Ikōṇaan bōk iien in ilo etaerro im kaṃṃoolol aolep, include rein raar kobatok im pād ilo service in. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan im koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Amen. Jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein, ta kein rej kōṃṃan ilo King Chapel ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Iọkwe, eta in Jemina. Welcome to King Springdale. Ijo kōmij tōmak kōn armej, kajoor im ṃwen. Eñin men ko rej pojak in bōk jikier ilo wiik in im allōñ in. Regular prayer meeting ko rej kōṃṃan jān raan in Ṃande ñan raan in Jādede, 8 ñan 9 awa jibboñ. 24/7 prayer meeting ej wōnṃaanḷọk wōt ilo Zoom. Jouj im kobatok. Raan in Taije ej ñan aolep kōrā ilo 6 jimattan jota. Raan in Bōḷaide ej an youth ilo 7 awa jota. Im ilo raan in Jādede ej an aolep eṃṃaan ilo 9 jimattan jibboñ. Ewōr ministries ñan sign up, jouj im bōk kuṇaaṃ. Ewōr cell group aolep wiik. Service ko ilo Jabōt, 10 jimattan jibboñ, 12 jimattan raelep, im 6 awa jota. Wāween kilen leḷọk. Senior Gathering, October 9 raan. Loḷọk Pastor Yoshi ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Oh, hi, I didn't see you there. I'm Eli from King Kids, and we need your help to donate candy for Allow Him. Thank you, and God bless. Peace. Follow e social media ko an King Springdale im bōjrak wōj ilo tebōḷ ṇe ilik ñan meḷeḷe ko reḷapḷọk. Koṃṃool im Anij en kōjeraaṃṃan eok. Amen. Okay, jān ministry eo an ajri, ej aikuj jipañ ñan aolep mama im baba. Koṃij lo an likao jidik rein likūt announcement kein, rej aikuj jipañ ñan aolep mama im baba. Donate candy ñan Allow Him, im ñe kwōj kōṇaan jipañ, kwōn lotok rein rej bōk eddoin ministry eo an ajri. Rikaki Bokner im kōrā in rikaki Espina im staff eo aer. Amen. Hallelujah. Ñe ṃool aṃ iiō lōñḷọk, ekwe, 2 raan in October ej ijjino cell group eo an rūtto. Aolep ren ba rūtto. Aolep ro rej 50 iiō im wanlōñḷọk. Ewōr juon adwōj iien koba ippān doon. Amen. Hallelujah. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko. Im ñe bar wōr kōjjeḷā ko, jenaaj bar kakememej im karoñ kōjwōj ilo iien prayer meeting kein im barāinwōt ta kein rej pojak in kōṃṃan. Jino jān wiik in, Ṃande in im wōnṃaanḷọk, enaaj bar rọọl aolep schedule ko ad ñan prayer meeting, ñan service, im jej karoñ aolep bwe wiik in laḷ im etal kōjwōj jej bar rọọltok im koba ippān doon. Kwōmaroñ in wonder etke ejako armej ro ej. Ekwe, jino jān wiik in im etal, kōjwōj jenaaj bar rọọltok im pād ilo service kein im barāinwōt ilo prayer meeting kein. Amen. Ñe kwō jañin tōj ak eṃōj ad kar ba ñan eok, okay, ña iṃōṇōṇō in lo eok ilo Ṃande, Juje, Wōnje, Taije im wōnṃaanḷọk bwe kōjwōj jen bar rọọltok im pād ilo schedule ko ad. Amen. Kwōn ba ñan armej ṇe iturūṃ ba, amen. Amen. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko im ta ko rej kōṃṃan ilo King Springdale, Arkansas. Amen. Jej itok bwe jen ekkat ine. Im ñe kwaar pojak bwe kwōn ekkat ine, ña ikōṇaan riiti eoon in ñan kōjro im kakememej kōjro im barāinwōt kaketak kōjro ilo arro itok im plant seed ilo jibboñōn in. 2 Korint 9 jebta. Ña ij riit 2 eoon, 6 kab 7 eoon ilo ad kōpooj būruod im pojak in ekkat. Ine eo kōjro jab ṃuriiki, ak ine eo kōjro tōmak Anij. Aolep ren ba tōmak. Ine eo kōjro tōmak Anij kake. 6 eoon ej ba, keememej men in. Eo ej jeer ine ko reiiet, enaaj ita? Dik an ṃadṃōd. Im eo ej jeer ine ko relōñ, enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ejjeḷọk amen. Enaaj ḷap an ṃadṃōd. Ñe iar kajjitōk ippedwōj ro me rej bar kobatok ilo online, ta kōṇaan eo aṃ, ḷapḷọk ke ak dikḷọk? Ña tōmak aolep ren kar ba, ña ikōṇaan bwe en ḷapḷọk. Amen. Im eñin tōmak eo ad bwe jen jeraaṃṃan ḷapḷọk. Amen. Im ej ba ijin, Paul ej kakememej armej rein. Ej ba eo ej jeer ine ko reiiet, Enaaj dik an ṃadṃōd. Ilo bar juon wāween, joñak eo kōjro ej leḷọk ñan Anij, ej joñak eo kōjro naaj bōk jān Anij. Amen. Ñe kwōj leḷọk juon, Anij enaaj bar lewōj ñan eok. Ak ej ba ijin, ñe im kajjojo armej ej leḷọk joñan eo ear pepe kake ilo būruon. Jab kōn kōḷmānḷọk, jab kōn ṃakoko. Anij ej iọkwe, ej leḷọk ilo ta? Ṃōṇōṇō. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen plant seed, ekkat ine. Im elōñ ine ko kōjro tōmak kaki, elōñ ine ko eklejia in ej tōmak kaki. An armej, wānōk, im kōjeraaṃṃan. Aolep ren ba kōjeraaṃṃan. Eñin ine eo jej tōmak kake, jeraaṃṃan. Bwe ilo aṃ plant seed, kōjeraaṃṃan an Anij ej bōk jikin. Ilo aṃ plant seed, armej rej itok im jeḷā kōn Jisōs. Amen. Ilo aṃ plant seed, armej rej lo mour kwōjarjar. Amen. Im jibboñōn in rainin jej itok bwe jen ekkat ine. Kwō aikuj juon aṃ envelope, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo online, eñin wāween leḷọk ilo online. Text to give im Pushpay. Nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Ñe kwaar kobatok ilo jibboñōn in, lelōñḷọk peiṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen leḷọk. Juon ṃōttan 10 kab men in joortak ko jet. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ. Ak jen jar. Irooj, koṃṃool kōn seed kein kōmij itok bwe kōmin plant. Katōk aolepen seed kein kōmij tōmak kaki. Kōjeraaṃṃan aolep rein rej pojak in ekkat, ro rejjab maroñ, kōjeraaṃṃan er. Rein ilo online barāinwōt, bwe Anij kwōn kōjeraaṃṃan er. Ilo etaṃ Jisōs, koṃṃool wōt. Amen. Amen. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet, ña inaaj riiti jān Jabōn, ak Duteronomi 28 jebta, 1 eoon laḷwaj. Ilo ad kōpooj būruod ñan leḷọk juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Ñe kwōnaaj lale title ṇe tulōñ in jebta ṇe ej ba, Jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Im inaaj riiti 1 eoon laḷwaj ej ba, eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. 2 eoon, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep jeraaṃṃan kein renaaj ami. 3 eoon, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Im āliktata, Irooj enaaj kōjeraaṃṃan koṃ Im lewōj elōñ nejimi ajri. Im lewōj jonikkan ak kenikkan ko relōñ kab sip im kau. Ña ikōṇaan wōnṃaanḷọk wōt. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan wheat ko ami im ṃōñā ko koṃij kōṃṃan jāni. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan men ko otemjej koṃij kōṃṃani. Irooj enaaj anjọ ioon ri kōjdat ro ami ñe rej tariṇaeik koṃ. Renaaj itok im nitbwilli koṃ jān juon wōt iaḷ, ak renaaj ko jān koṃ ilo elōñ iaḷ. Amen. Anij ej kōjeraaṃṃan ro rej pokake. Juon ṃōttan 10 ej pokake. Ejjeḷọk kajjitōk kake. Ñe kwōj juon ri jerbal, kwōj aikuj in pokake. Leḷọk ijo an Anij ṃoktata. Amen. Ebajjeet ej ba ijin, koṃwin pokake Irooj ami Anij, innām aolep jeraaṃṃan kein renaaj ami. Ejjab ba jeraaṃṃan jidik kein wōt. Ej ba aolep jeraaṃṃan. Meḷeḷein, aolep jeraaṃṃan kōjro naaj loi ñe kōjro naaj pokake. Amen. Ta kōjro ej aikuj in kōṃṃane? Aolep ren ba pokake. Ro ilo online, jeraaṃṃan ñan ro rej pokake. Amen. Ej ba eḷaññe koṃ naaj pokake Irooj ami Anij im kanooj kōjparok kien ko an otemjej ej lewōj ñan koṃ rainin, innām enaaj kōṃṃan bwe koṃwin utiej jān aelōñ otemjej ioon laḷ. Koṃwin pokake Irooj ami Anij, im aolep men in jeraaṃṃan kein renaaj ami. Irooj enaaj kōjeraaṃṃan jikin kweilọk ko ami im jikin kallib ko ami. Kwōmaroñ in kajjitōk jikin kallib ta? Ej ilo jikin jerbal eo aṃ. Ilo ṃokta, ak ilo generation eo ṃokta, jikin kallib ej atake ko ad. Amen. Ak rainin ej jikin kallib eo arro, rainin ej jikin jerbal eo arro. Amen. Lale ṃōk ñe kwōban pokake, ilo 15 eoon ej ba, ak eḷaññe koṃij jab pokake Irooj ami Anij im jab tiljek ilo ami kōjparok kien im naan in keañ kein otemjej ej jiroñ koṃ rainin, innām men kein otemjej renana renaaj waḷọk ñan koṃ. Ewōr jete ekōṇaan bwe en waḷọk men ko renana ilo jeraaṃṃan eo an? Amen. Kwōj jab kōṇaan. Ebajjeet kwō kōṇaan jeraaṃṃan. Aolep ren ba jeraaṃṃan. Im juon ṃōttan 10, im men in joortak ko jet ej pokake. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwō aikuj juon aṃ envelope. Ro ilo online, pokake Anij. Im leḷọk ijo an Anij. Jab kọọtte Anij. Jab tipi Anij. Bajjek Anij ejjab tipi ilo an letok kōto in. Kōjro ej ukōlik ukoṃaan. Amen. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Kwō aikuj juon aṃ envelope. Eñin wāween leḷọk ilo online, text to give im Pushpay. Nōṃba eo ṇe 808-201-1122. Ro raar kobatok, ekwe lelōñḷọk peiṃ. Im ajri rein renaaj lewōj aṃ envelope. Hallelujah. Ñan aolep ri tōl, member in KC Springdale. Ekwe, ña ij encourage eok bwe kwōn leḷọk. Lale kwaar ba kwōjako ilowaan jikin jar in, im jab kōṃṃane ta kwōn kar kōṃṃane. Amen. Kwōn ba amen. Hallelujah. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Kōmij itok bwe kōmin pokake āinwōt aṃ ba ilo naan ko aṃ. Pokake im kōmin jeraaṃṃan. Kōjeraaṃṃan aolep pā kein, ro rej pojak in kōṃṃane, ro rej jab maroñ. Ilo etan Jisōs ña ij jar, koṃṃool wōt. Amen. Jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ña iban bar bōk eḷapḷọk iien. Ewōr jete epojak in roñjake naan eo an Anij? Hallelujah. Kwaar bōktok Baibōḷ eo aṃ? Ālikḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan 1 Korint 5 jebta. Kōjeañ ej riit 6 eoon laḷwaj ñan 13 eoon. Ilo ad itok im roñjake naan eo an Anij ilo raelepen rainin. 5 jebta, 6 ñan 13. Praise the Lord. Hallelujah. Ro ilo online, bok eo jenaaj riit jāne, 1 Korint 5 jebta, 6 ñan 13. Amen. Kwōpojak ke in riit? 6 eoon ej ba, ejjab jiṃwe an utiej būruōmi. Koṃ jeḷā jabōn kōnnaan eo ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ kauwe aolepen iiōk eo. Koṃij aikuj joḷọk jerọwiwi in eo ej āinwōt kein kauwe ṃor, bwe en koṃwin kanooj erreo. Innām koṃ naaj āinwōt juon iiōk kāāl ejjeḷọk kein kauwe ie. Bwe ijeḷā ke āindein koṃ, bwe epojak kwōjkwōj in kijoon eo ad, kōnke eṃōj katok kake Kraist eo ej lamb in kijoone. Innām jen keemem jab kōn bread eo ewōr kein kauwe ṃor ie, kein kauwe in jerọwiwi im nana, ak kōn bread erreo im ṃool eo ejjeḷọk kein kauwe ie. Ilo lōta eo iar je ñan koṃ, iar ba, koṃwin jab kobaḷọk ippān ro relejān. Ejjab meḷeḷein aō ba men in bwe koṃwin jab kobaḷọk ippān ri pegan ro rej lejān, im ri anọṇak, im ri kọọt, im ri kabuñ ñan ekjab. Bwe eḷaññe koṃij jab kobaḷọk ippāer, ekwe koṃij aikuj in diwōjḷọk jān laḷ in. Eñin meḷeḷe eo aō, bwe koṃwin jab koba ippān armej eo ej make ṇa etan ri Kristian, ak ej lejān, ak ej ri anọṇak, ak ej kabuñ ñan ekjab, ak ri ruwe, ri kadek, ri kọọt. Aet, koṃwin jab jijet im ṃōñā ippān armej rot in ñan jidik. Ejjab kuṇaō ekajet ro ilik likin, Anij enaaj ekajet er. Ak ta ejjab eṃṃan bwe koṃwin ekajet ro ṃōttami ke? Eṃōj an jeje ko ba, koṃwin joḷọk armej eo enana jān doulul eo ami. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn naan kein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in jiroñ kōm ilo raelepen rainin. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein, rein raar kobatok im rej pād ilowaan jikin jar in, rein rej pād ilo live ilo Facebook. Irooj Anij, ña ij jar, social media, jar bwe kwōn pād ippāer, kōpeḷḷọk būruōm ñan roñjake lọjilñim. Irooj Anij, karreoik būruōm im kōṃṃan bwe būruōm en pojak ñan receive naan eo aṃ. Ña ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in ej pojak in bōk jikin. Jetōb Kwōjarjar, itok im kōnono ñan kōm. Bōkḷọk aolep men ko me rej jab jān kwe jān lowaan ṃwiin, nabōjin ṃwiin, lowaan ruuṃ kein kōmij pād ie ilowaan. Itok im roñjake naan eo aṃ. Kwōj ba naan eo ekajoor, ej bukwe im ej wie im pejlọk ijo armej ejjab maroñ in tōmare. Jetōb Kwōjarjar, kōmij invite eok bwe kwōn itok im kōnono ñan kōm. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen and amen. Leḷọk bwijin kabbokbok im kile aolep rein raar bōk kuṇaer ilo music. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Koṃ maroñ jijet ippān doon, aolep rein rej bōk kuṇaer ilo media. Leḷọk bwijin kabbokbok. Jesus. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok. Hallelujah. Aolep ro rej bōk kuṇaer ilo aolep ministry. Kaṃṃoolol Anij kōn ta kein koṃij kōṃṃani ñan Anij. Amen. Title eo iar bōktok ñan kōjro ej ba, Anjọ jān Kọkkure ko an Setan. Anjọ jān men in kọkkure ko an devil. Setan ekōṇaan kọọte mour eo aṃ, ej mour eo aṃ, jeraaṃṃan eo aṃ, Im eḷaptata tōmak eo aṃ. Mour in tōmak eo aṃ. Ekōṇaan kọọtte mour in tōmak eo aṃ. Anij eṃōj an kūr kōj bwe jen jab pād ilo allok eo an Setan. Problem eo in, elōñ iien jej pād ilo allok an devil. Ri kọọt ej itok bwe en kọọt, ṃōṇe, kọkkure, ak Jisōs ej ba, ear itok bwe en letok leḷọk an mour ñan kōjwōj aolep. Jen kallimjek ṃōk text kein. Paul in ej jeje ñan ri Korint. Ewōr juon eṃṃaan ej jerọwiwi ilo an loe, ak loe lio pāleen jemān. Men eo ekabūroṃōj in, ejjeḷọk juon iaan ro ilo eklejia raar kōṃṃane jabdewōt ikijjien jerọwiwi in. Paul ej ba ñan ri eklejia bwe ren ajeḷọk ḷeo ñan Setan ak devil bwe en kọkkure ānbwinnin. Rein raar ajeḷọk, ren ajeḷọk ñan kajoor an Setan bwe an en maroñ in bōk lọmọọr. Amen. Im Baibōḷ ej ba ilo bok in Matu 8 jebta im 6 eoon. Ilo eoon in, ilo 6 ej ba, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj uñūr jerọwiwi, aolep men rej ilọk bwe ren ta, jerọwiwi. Amen. Ilo iien eo kwōj jino aṃ kōṃṃani ta ko me Anij ejjab ṃōṇōṇō kaki, ej itok bwe en kalbubuk aolepen mour eo aṃ. Amen. Jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo aṃ. Ilo bar juon wāween, ilo iien eo kwōj jerọwiwi, jerọwiwi ej bōk jikin. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, jerọwiwi ej bōk jikin. Amen. Kwōjeḷā ta eo eṃṃan, kwōn ba ta eo eṃṃan. Jisōs ear itok bwe en kōpeḷḷọk iaḷ in lọmọọr. Amen. Ak ñe kwōnaaj kōpeḷḷọk kōjām bwe jerọwiwi en bōk jikin ilo mour eo aṃ, innām kwōnaaj jerọwiwi. Jab ikkure kōn jerọwiwi. Amen. Jab ikkure kōn jerọwiwi. Ak jab ikkure ippān jerọwiwi. Ḷein ilo Korint ekar kōṃṃane juon jerọwiwi eḷap. Im Paul ej ba ren kōjenolọk armej rot in. Amen. Ej kwaḷọk juon principle jān kalliṃur ṃokta ikijjien mour ettoon. Aolep kalliṃur ṃokta ej kūtbuuji principle in. Unin an waḷọk ilo kalliṃur ṃokta kōnke en wōr an Anij abṇōṇō im ej waḷọk ilo kōj armej. Nōṃba 1, kiiō ewi wāween an juon Anij eo ekwōjarjar pād ibwiljin armej ro rejjab kwōjarjar? Nōṃba 1, Anij ej ba, koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Amen. Koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Nōṃba 2, Anij ej kōṃṃan juon men eo ekwōjarjar. Ta eo Anij ejjab ṃōṇōṇō kake, ej jerọwiwi, aolep ren ba jerọwiwi. Anij ejjab ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi. Ālikin an kar Iv im Adam jab pokake, Baibōḷ ej kwaḷọk bwe Anij ear bōk mejān jān laḷ in. Ebajjeet? Kōnke ear jab ṃōṇōṇō kōn jerọwiwi. Im ej ba ijin, Anij ej ṃōṇōṇō ñe kwōj mour kwōjarjar. Im ej ba ijin, koṃwin kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar. Ta kōṇaan eo an Anij ñan kōjro? Bwe kōjro en mour kwōjarjar. Im ña ikōṇaan encourage aolep ri Kristian. Ejjeḷọk bar iien play game. Eñin men eo Anij ej jiroñ kōj bwe jen mour kwōjarjar. Amen. Ejjeḷọk iien ikkure. Ejjeḷọk iien bajjek. Ejjeḷọk iien kōntōnke. Ebajjeet? Naan ko an Anij rej kwaḷọk bwe koṃwin mour kwōjarjar. Ebajjeet? Kōnke Anij ekwōjarjar. Amen. Anij ej kōṃṃane juon men eo ekwōjarjar. Im ej waḷọk ilo an karōk in eṃ nuknuk eo an. Ri Livai ro raar pād itūrin eṃ nuknuk eo. Ebajjeet? Bwe ren kōjparok aolep armej ro jān illu eo an Anij. Amen. Bwe ren kōjparok armej ro jān illu eo an Anij. Pris ro rej kakōḷḷein ro rerreo im ro rejjab erreo. Anij ej letok kien ko an. Amen. Ear kōllaajrak men ko rerreo jān men ko rejjab erreo. Ilo bar juon wāween, jerọwiwi Anij ejjab kōṇaan bwe jen jerọwiwi. Ta eo ej kōttoḷọk kōjro jān Anij? Ta eo ej kōṃṃan bwe kōjro en jab epaake Anij? Ej jerọwiwi. Im ilo iien eo kwōj jerọwiwi, ilo iien eo kwōj jino aṃ invite jerọwiwi, Anij ej eṃṃakūt jān an kalimjek eok. Ebajjeet? Ej kab ṃōj arro riiti. Eba jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Amen. Im eṃōj aō roñ an armej ba, jerọwiwi jidikdik men in. Ejjeḷọk joñan jerọwiwi. Ilo iien eo kwōj jerọwiwi, aolepen mour eo aṃ im jerọwiwi. Amen. Kōnke ej ba ijin, jidik ṃōttan kein kauwe emaroñ in kauwe aolepen iiōk eo. Kwōjeḷā, ālikin aṃ jerọwiwi im continue kōn jerọwiwi, kwōjeḷā ta eo ej bōk jikin? Mej ej bōk jikin. Bok in Jemes ej ba, ej āinwōt juon cancer eo ej ḷapḷọk, ḷapḷọk, ḷapḷọk. Mej ej bōk jikin. Amen. Anij ear letok kien ko an im ear kōllaajrak men ko rerreo jān men ko rejjab erreo. Men ko reṃṃan im men ko me rejjab eṃṃan. Ña iar kwaḷọk ilo wiik ko remootḷọk. Kōn eddekḷọk ak wōnṃaanḷọk. Elōñ men in mour ko raar jab erreo, nañinmej ear bōk jikin. Nañinmej ko raar kōṃṃan bwe en ettoon ṃōñā ko raar ṃōñā kaki. Barāinwōt kwōnaaj jibwe ānbwinnin juon ri mej, kwōnaaj ettoon ilo kalliṃur ṃokta. Amen. Nōṃba 2, element an kōnono ñan kōj ilo kalliṃur ekāāl. Matu 15 im 19 ñan 20 eoon. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 15 im 19 eoon. Laḷwōj ñan 20. Jen lale ṃōk ta in ej ba ijin, 15 im 19 ñan 20. Ej wōnṃaanḷọk im ba ijin, ej ba, bwe jān būruon ej itok ḷōmṇak ko rettoon, im rej tōl ñan uror, im lejān, im kọọt, im riab, im kōnono ṇae ro jet. 20 eoon, erkein men ko rej kattoon juon armej, ak ñe kōn ṃōñā im jab aṃwin, āinwōt an jiroñ koṃ, men in eban kōṃṃan bwe juon armej en ettoon. Amen. Ta eo enaaj kōṃṃan bwe kwōn ettoon? Riab, kōnono ṇae, kọọt, im lejān. Eñin men eo enaaj kōṃṃan bwe kōjro en ḷorak im jab pād ilo kūr eo an Anij. Amen. Bwe jān būruon ej itok ḷōmṇak ko rettoon, im rej tōl ñan uror. Amen. Jisōs ej bōktok juon meḷeḷe ekāāl ilo condition in jetōb eo an ilo būruōṃ. Nōṃba 1, kwōmaroñ in ba kwe ri Kristian, ak ñe kwōnaaj kadeḷọñ men ko rettoon, kwōmaroñ in kōṃṃan bwe en ajeded ilo ānbwinniṃ. Amen. Ej āinwōt nañinmej eo ej ajeded. Jān nañinmej jidikdik, ej jelōt aolepen mour eo aṃ. Jān jerọwiwi eo me kwōj ba edik, ej jelōt aolepen mour eo aṃ. Hibru 12 im 15 eoon, jen lale ṃōk ta in ej ba ijin. 12 im 15 eoon. Hallelujah. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Hibru 15. Ak Hibru 12 im 15 eoon. 15 eoon ej ba ijin. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej oktakḷọk jān jouj eo an Anij. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej erom āinwōt juon mar eo emeo, eo ej eddek im kọkkure elōñ armej kōn an baijin. Amen. Koṃwin lale bwe en ejjeḷọk ej kijoon ak ri jaje Anij āinwōt ijo eo ear wiakake ṃaanje eo an kōn juon wōt pilej in ṃōñā. Amen. Āinwōt nañinmej eo jajeded. Illu eo aṃ ilo Tulowa emaroñ in ejaake juon okar. Amen. Ta unin an Setan kōṇaan kattoon kōj? Kōnke jen jab pād ilo kalliṃur ko an Anij. Ta unin an Setan kajjioñ bwe jen ettoon im ḷoor ta ko ej kōṃṃani? Kōnke jen jab pād ilo kalliṃur eo an Anij. Bwe jen kadeḷọñ kōj ilo Anij, jej aikuj in nōṃba juon, mour kwōjarjar. Amen. Jej pād ilo juon iaḷ eo ettoon. Im eñin unin ad aikuj in karreo. Jej aikuj in karreo. Aolep raan kwōj rujlọk, kajjitōk bwe Anij en bōktok karreo ilo mour eo aṃ. Ebajjeet, ilo iien eo kwōj diwōjḷọk, ilo iien eo kwōj jino aṃ eṃṃakūt, ilo iien eo kwōj jerọwiwi ej bōk jikin iien otemjej. Amen. Setan ejeḷā bwe edik an iien. Nōṃba jilu, wāween in, ak wāween an Setan kọkkure kōj. Nōṃba juon, ilo jemjerā, jemdoon, lale wōn ro kwōj bōk aṃ iien ippāer, kwōmaroñ in bōk ṃwil ko aer. 1 Korint 5 jebta. Im ej waḷọk ilo 1 Korint 15 jebta im 33 eoon. Ña iban riiti eoon kein, kwōnaaj wōnṃaanḷọk im naaj riiti ilo am naaj rọọl ñan kapijuknen. Ta eo juon ej kōṃṃan ilowaan baaṃle, ej jelōt aolepen armej ro ilo baaṃle eo. Jej aikuj in kauwe armej in im leḷọk ñan er warning. Bok in Jemes ej ba ilo 3 jebta, 13 ñan 17, ilo aṃ ajeḷọk eok ñan men ko renana, ewōr wāweier. Kein kajuon, emaroñ in jab kwe. Emaroñ in jab kwe eo kwōj kōṃṃane men eo enana, ak kwōj lo an bōk jikin ilo mour an juon armej im ejjeḷọk men eṇ ej kōṃṃane. Amen. Tiṃoṇ ko rej kajjioñ in kapook eok. Men eo kein karuo, tiṃoṇ kein rej kōmetak armej, rej kōjerbal armej bwe ren bar kōmetak ro jet. Ri nana eo ej kōjerbal men in āinwōt kāāj. Kein kajilu, ejja ilo wiik ko wōt kwōj dāpiji men ko eṃōj ajeḷọk ñan Setan. Amen. Nōṃba emān, ewi wāween ad anjọ? Keememej bwe ewōr juon ri karreo ej ilo bōtōktōkin Jisōs. Eñin unin an kar itok. Im ej jab ba wōt kōn bōtōktōk, ej ba ej itok bwe en karreo im lọmọọr rej bōk jikin. Amen. Hibru 9 jebta, 13 kab 14 eoon. Men eo jinoin tata kwōj aikuj in kwaḷọk ej jerọwiwi eo aṃ. Ba etiljek im wānōk eo ej kwaḷọk jerọwiwi ko an ilo lọñiin im tōmak ilo būruon. Ej ba ta? Lọmọọr ej bōk jikin. Amen. Jej aikuj in kwaḷọk jerọwiwi ko ad. 1 Jon 1 jebta 10 eoon. Jemes 5 jebta 16 eoon. Naan ko an Anij, naan ko rej katakin eok bwe kwōn erreo. Amen. Im āliktata jen lale ṃōk ilo bok in Jemes 5 jebta im 6 eoon. 5 jebta im 6 eoon. Hallelujah. 5 jebta 16 eoon. Ej ba kōn men in, koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon bwe koṃwin maroñ mour, bwe jar an juon ri wānōk ekajoor im ḷap tokjān. Amen. Koṃwin kwaḷọk jerọwiwi ko ami ñan doon im jar kōn doon. Bajjek ej ba jar rot in ekajoor. Amen. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo raelepen rainin? Anjọ jān kọkkure ko an tebōḷ. Kwōj aikuj juon ri-anjọ. Kōjro ej aikuj juon ri-anjọ. Kwōj ke ṃōk in lo an tebōḷ ikkure kōn mour eo aṃ? Kwōj ke ṃōk in lo an tebōḷ itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepeḷọk? Ña tōmak rainin ej iien bwe jen kōṃṃan oktak im mour kwōjarjar. Ebajjeet kōṇaan eo an Anij in? Ekōṇaan bwe jen mour kwōjarjar. Amen. Anjọ jān kọkkure ko an tebōḷ. Anjọ jān kọkkure ko an Setan. Ewi wāween bwe in anjọ? Itok ñan Jisōs. Ewi wāween bwe in anjọ? Itok im mour kwōjarjar. Amen. Im āliktata, mour kwōjarjar. Im Anij enaaj bōktok ñan eok anjọ jān ri-kọkkure eo. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jej aikuj in anjọ jān kọkkure an tebōḷ. Jej aikuj in anjọ. Reiwōj ñan armej ṇe ituruṃ ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ im ba ñan e, kwōj aikuj in anjọ jān ri-kọkkure eo ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepeḷọk. Amen. Kwōj juon ri-anjọ. Come on, jutak ijo kwōj pād ie. Kwōj juon ri-anjọ. Kōjro juon ri-anjọ. Hallelujah. Kōṇaan an Anij in bwe jen anjọ. Praise God. Jej aikuj in anjọ. Jej aikuj in anjọ. Aolep ren ba naan in, ña ri-anjọ. Ña ri-anjọ. Amen. Kōjro ban kōtḷọk bwe tebōḷ en ikkure kōn kōjro. Kwe ri-anjọ. Kōjro ban kōtḷọk bwe tebōḷ en itok in ikkure kōn mour ko ad. Bajjek kwe ri-anjọ. Hallelujah. Irooj, koṃṃool kōn naan in. Kaṃṃoolol eok kōn kwōj kakememej kōm. Kwōj kwaḷọk ñan kōm bwe kōm ri-anjọ. Kwōj kōṃṃan bwe kōmin anjọ jān ri-kọkkure eo ej itok bwe en ṃoṇe, kọkkure im kōjepepeḷọk. Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. On e keyboard e, come on. O Irooj, koṃṃool. Jisōs. Aet Irooj. Hallelujah. Ilo ad tok ñan jeṃḷọkin iien in, enaaj bar kajjitōk, ejja kajjitōk eo iar kajjitōk kake ilo service eo ilo 10 jimettan eo. Ñe kwō jañin jeḷā Jisōs ilo mour eo aṃ, kwō jañin ukeḷọk, ña tōmak rainin ej ñan kwe. Kwōj ṃōk in lo an devil ikkure kōn mour eo aṃ. Kwō kōṇaan kōṃṃan oktak. Kwō kōṇaan kōṃṃan jānij. Ñe kwe in kwaar kobatok lowaan ṃwiin ak kwaar wanlōñtak ilo online, ilo media, likūt ilo comment im ba ña in juon. Ñe kwaar kobatok, ña ikōṇaan bwe kwōn wōnṃaantak ñan ijin ṃaan im ioone ijin ṃaan. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ña ikōṇaan kōtḷọk jidik iien ñan jabdewōt. Revelation 3:20, bwe lo, ij jutak ilikin aṃ kōjām im kōḷḷaḷḷaḷ bwe jabdewōt eo enaaj kōpeḷḷọke, e make enaaj deḷọñ. Ñe kwe in kwaar kobatok im jañin jeḷā Jisōs, ña ij invite eok ñan ijin ṃaan. Ak ñe kwōj pād ilo online, likūt ilo comment eo aṃ ba ña in juon. Ña jañin jeḷā Jisōs. Ña ikōṇaan itok ñan Jisōs. Ña ikōṇaan bwe Jisōs en kōjerbale. Ñe kwe in, come on, likūt ilo comment eo aṃ. Ñe kwaar kobatok, wōnṃaantak im meet eō ijin ṃaan. O Jisōs, koṃṃool. Ewōr ke juon? Ña ij kōttar eok. Ña ij kōttar eok. Wōnṃaantak. Wōnṃaantak, ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Ak likūt ilo comment eo aṃ, ba ña in juon. Ña ij kōttar eok, ewōr ke juon? Jisōs ej kōnono ilo būruōṃ. Wōnṃaantak. I give myself away so you can use me. I give myself away. Lord, I give myself to you. I give myself away so you can use me. O ña Irooj, kōjerbal eō. O ña Irooj. O Jisōs, koṃṃool. Hallelujah. Hallelujah. Ña ikōṇaan bwe kwōn anōk naan in jar kein. Ro raar kobatok, ro ilo online. Irooj Jisōs, ña ij itok ñan eok ilo raelepen rainin. Joḷọk aō bōd, karreoik eō kōn bōtōktōkūṃ. Ña ij kwaḷọk eok ilo lọñiō im tōmak ilo būruō bwe kwaar jerkakpeje jān mej. Kwōj aō Anij, kwōj aō Irooj, kwōj aō Ri-lọmọọr. Rainin, Jetōb Kwōjarjar, itok ñan būruō im jokwe ilo mour in aō. Come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Irooj, koṃṃool kōn aolep rein raar jarjar in, kōjeraaṃṃan er im encourage er. Rein raar tune in im rein raar kobatok ilo raelepen rainin. Ña ij jar kōn naan in, Irooj Anij, bwe en juon naan eo enaaj kakememej kōm. Ta ko me kōmij loi im tepil ej itok bwe en kọkkure, kwōj ba kōm ri-anjọ. Im jibboñōn in ña ij jar ilo am naaj diwōjḷọk im jepḷaak ñan kapijuknen ko am. Kōjeraaṃṃan kōm. Door naan in ilo būruōm. Jab ñan liaakḷọk, ak kōmin mour kake. Ilo etan Jisōs. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioom im kalbubu kōm jān dik ñan rūtto. Ilo etan Jemān, Nejin kab Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Koṃṃool kōn aṃ kar kobatok im ṃōttan ilo service in. Anij en kōjeraaṃṃan eok. Ṃae jọteen in, 6 awa, jenaaj bar ioon doon. Anij en kōjeraaṃṃan, jeraaṃṃan ilo rainin.